tiri pen kethekpon Karbi Cultural Society ahin pen havar jutang amei, lasi pini Dongkamukam havar amei pini kejutsi angdeng lo. Lasi laso angdeng along neli ke jaga dudunji aphansi kevang. Seta neli seta mewe sengjam. Mohet Diphu Manja PCS zone pen vangdet pensi ako dak kevangthu. Seta pini laso kejutsi angdeng along Lunkan Amalin, laso along nangkachetongdun atum man peng kethekpik, ilitum kachinghon ai, ning kachethenei, Karbi Recho Rongsi Ronghang akehai pen chenglo. Ladak ilitum nangkachetongdun dak Pinpomar, Teron Pinpomar pen chenglo, lapen Habe pen chenglo, Mutiar pen chenglo, Riso Vacha pen chenglo, ladak Dongkamukam havar amei, ameiphu Morsing Bey akehai pen chenglo, Ponchun bang lapen kacherapdun abangphu bangphi kedo-an, lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council along nelong kam nangklem rapet MAC Abhijit Kro pen chenglo, jutang kachinghon dak pini kachetong an sarpi sarpo, riso ejang, kebi kethe, epo apor, nepang apor, lapen ke dak nangchetongdun media korte atum. Aphrangsi ingdeng thomkep ra isi Karbi Riso Nimso Rong Aje Dongkamukam havar laso katalon along Lunkan Amalin kejutsi arni along kachetong an aphan neli jutang akardom pajirlo, kadokave kardom. Pini dak nangdo chinilo, ilitum jutang heno khei araje, lammet heno khei achethe, kachingrum heno khei ale, pu ke daksi ilitum theklong. Seta ilitum la hini nangkachoi-iklo. Jutang heno khei araje, lammet heno khei achethe. Kali ma kali lake tok. Lasi neli puji abang ke Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon tame ihur isi neli CM mandet ahut kachethak asonsi theklonglo. Taralangso Karbi Bipul Hall along ladak isi katalon atum do-iklo. Diphu kapathu aklam along, Kasa Stadium along ta haladak katalon atum halaso kachethak theklonglo. Lapen Bukule along Karbi Jutang Chingthur Asong pu isi nangsengsi haladak ta kachethak theklonglo. Dongkamukam along tame Karbi Jutang Chingthur Asong dak nangsengsi dak tame isi Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dak tame nangdo-iklo. Lasi neli pini KCS Central Committee Chandra Sing Kro pen chenglo, penang abangphu bangphi atum aphan chingki chethan pen Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ke isivet si do nangji, nangli ta Karbi, neli ta Karbi. Ilitum je party chipu nangne, dhorom chipupe pin pen ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon ningkan isi ke Taralangso along Karbi Bipul Hall alongsi hokpon tanglo, hadaksi talon rapet nangpo pusi neli si pachingrum-iklo don atum. Kali don atum. Lapen ke neli CM mandet pen aphi aphrang aphrang CM atum ta matha kang tailo, je Karbi Riso Nimso Rong Aje katalonji aphan, je laso sai angdeng king aphan tangka poisa kadore dodok. Kirung kerek siksa pik. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen neli CM mandet pen Dak pho pen cheng pen non vangbom vangbom pen, kopisi ke neli Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon aphan hok ponlo don nang itu. Lapen havar amei atum ta, sungpik, havar amei atum ta, ningkan isi pen ephong havar amei atum ta, dak adun tin tame, laso Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon dodok. Lasi, neli Karbi Anglong Autonomous Council pen chuning pangdak ponlo, je Karbi Anglong Autonomous Council pen adun tin tame, lakh pho pho tangka piji pu pen ke, pining ke neli rong ya don nang itu. Thank you. Lapen ke, chair tame, havar tin tame, suri isi isi nangle ikpo la ta, tin pen don nang itu. Don nang itu, lason ladaksi. Lammet heno, khei achethe. Lasi Karbi Lammet Amei aphan, mangjok ta mathathelang, je latum aphan, Karbi Anglong Autonomous Council pen, alangtum aphan, ningkan isi, dak Karbi Lammet Amei, Krungsai Amei dodok. Halaso katalonji aphan, neli lakh pho pen chenglo, vangbom vangbom pen non ke, suri pho ke, lakh pho ke ba neli, Karbi Anglong Autonomous Council pen bipon aphan. I love you, CM. Lapen ke, Karbi Lammet Amei, haladak Hirimpi ahem ave. KSA office alongsi dodo. Rongnihang along, Rongpheng along. Lasi nelisi longle allotment pilo Karbi Anglong Autonomous Council pen ardi pisi Karbi Lammet Amei ahem ta neli kimpilo, lapen neli ingpu pi-etlo, non dobom dobom lo ete. Thank you. Lake isivet amen neli no, kipu tame kijutsi. Kachingrum heno, khei ale. Kenangsot don nanglitum. Kopi pilo ilitum kachingrum nang ke? Non ason Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon, ilitum party dhorom chipu nangne. Kopi pilo kachingrum nangji? Ilitum border issue, adui ahoi la, ilitum kipu bepinsi ilitum ning sitat kan si arjap nangji. Karbi Lammet katalon, halaso ningkan isi amei lo, ilitum elam iki pachethanji aphan, hala ta ning isipet pensi ilitum cherap chetudun nangji tok bang hirjak, hirjak atum ta. Lapen ke ilitum sai angdeng kapachingthurji aphan, Karbi Anglong ason ason asai angdeng, hala ta ilitum ning isipet pen chingrum long ke ilitum chunvek di don ilitum. Lapen anpar tame ilitum Hemprek tame, lake ilitum party dhorom kipupe pin pen pulote ilitum RDC pen Bharat angkang along ketokjir Article 244A tame, ilitum chingrum longte ning isipet pen pulote ilitum RDC ke Hemprek tame ilitum longvek di don ilitum. Sita neli puja abangke dak ilitum theklonglo, politics si kachingrum along ta ali ente chiputot puti. Karbi atum ke kachiputot, kachisorsa, lapen ke kachekoitap, lapen kangnek chot, lapen kelang un-e, budi sore chipipe pen kangnek chot chiputot, lason a-culture, lason ajutang si mandet. Lasi ilitum kachingrum nangji pulote ilitum ning isipet pen chingrum nangji. Ilitum politics kepachot atum, mane CPIML party along dolo, pedonang. Mane LCC party along dolo, pedonang. Mane Congress along dolo, pedonang. Mane APHLC along dolo, mane BJP along dolo, pedonang. Sita, hai, ale kelongji aphan ke ilitum chingrum nangji pulote, mo hai neli kipu, asai angdeng an ke ilitum ning isipet pen jongsi ilitum arjap thip pen, ilitum jongsi nangli ke Teron asangho, nangli ke Rongpi asangho, nangli ke Ejang, lason chipupe pin pen pulote ilitum Karbi atum tame ilitum kemang kiru akam tame ilitum purjek di pusi nangtum aphan baidak klasa ke neli pachini pon nangtum. Bon nanglitum, Dongkamukam ning arongpik, mohet dak kecheng mei kangpo alun, dak Dongkamukam havar, dak okorjang, risomar atum, lun nangkaparju tumeti. Lapen lahai atum, neli chini pakka, Lahai risomar atum, akorjang atum, dak kacharli kekom re-e kali. Mane ke MA kepass tang atum angse, graduate kepass tang atum angse, alanglitum kamatha mesenlo, nelitum Karbi atum ta, khei kangthin, emethang emethang dupa do, elam eki do, emethang ilum temo do, emethang elam eki pen chenglong itang dupa, choklim, puke Karbi ta khei kangthin puke alanglitum ta, non kethurmi ave tame, charli ponbomlo lasi. Alangtum aphan, neli pen alangtum aphan, kachoro lapen kurang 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 lasi. Lapen anpar tame, sarpimar atum tame, sarmar atum tame, emethang pindeng sumpot pen chenglok, emethang ilum tomo pen chenglok, kekan pen chenglok, kelun pen chenglok, laso abijang abang ke, Dongkamukam pen chenglok, along kaprek kaprek ahavar along tame, laso ahavar abang ke, non kethurmi asarpimar lapen asarmar atum ta, ilitum ajutang jubat kangchon nangji, lapen itum alun tomo tame pirthe ahithi along pachethang nangji pu pen ke, non ke anuttin tame laso asai angdeng ke rim hur apotsi neli sarmar sarpimar atum ta ning arong pen alangtum aphan choro lo kamai. Don nanglitum, mo pen Sorot Chandra Bey kahang Central Committee pen nangkachetoidun tangka ponlo. Ilitum pi apot ma non kevangji Serkali aningkan Diphu arongsopi along ilitum talon ponpo. Halaso katalon along dak January achiklo niphai 12 pen niphai 19 an doji. Non dak havar tin pitian ke lake semi final lo. Final ke Dongkamukam ahavar ke anta, hala dak ser anong e longji ma longde. Puno, ser anong e longji ma longde Dongkamukam. Kachepate longji ma longde. Lasi dak ke semi final lo, final ke Diphu along, Taralangso Karbi Diphu Hall along si. Komat anong e nangpiji ke? President of India. Yes. Si kevang dak ke dak. Yes. President of India nang pensi ilitum dak komat ma nong-e kelong atum aphan. Hala dak ke, halaso nong-e kepiji ke lake President of India si nangtum aphan nong-e nangpipo. Lasi kachetulong India aphan bor-i ponlo, lapen ke monit 2024 January achiklo pen, 12 pen ke adap Diphu along kelong si. Don nanglitum, pini adap ke, anuttin tame, dak lam kachethanji aphan.